Ih, si Jai itu. Nih, coba nih paranin. Lu kenapa, Jai? Dari tadi gue liatnya mereji aja. Gimana nggak mau mereji gua nu? Gua nggak punya duit sama sekali. Bini gua aja di kampung ngajakin mudik aja nu. Gua kalau punya duit mah udah pulang dari tadi gua. Cuman di lockdown. Gara-gara corona juga sih, apa-apa juga. Kalau punya duit mah gua bisa beli-beliin bini gua sempak. Satu mau sempak menyala ya. Sabarin aja, jadi orang mah ntar juga ada jalan keluarnya. Sabarin ya. Gimana nggak mau sabar gua, nu bini gua ya nelponin gua ya dari kemarin-kemarin juga. Tuh kan bini gua nelpon. Coba angkat Jai, kali penting dari bini lu di kampung. Halo. Iya Mi. Iya nanti. Iya kalau punya duit lagi. Iya balik. Iya balik ke Umi. Ini nu, gua udahan dulu. Duh, kasihan amat itu si Jaya ya. Nasibnya udah begitu di lockdown. Aduh, bosnya nggak karuan lagi. Tahuan orang jauh, malah disuruh lockdown. Alhamdulillah gua kagak di lockdown lah. Bisa pulang kampung ke Udik. Nih, lu udah nyiapin beduk belum buat ntar kita sahur? Atuh udah, ini gua bawa gitar tuh. Ti pakai gitar? Atuh iya. Aduh kagak kedengeran pakai gitar mah. Atuh emang kenapa? Nama juga. Ti jangan, pakai beduk aja. Ini udah. Ti nggak boleh, udah pakai beduk. Gua mau gitar. Masa kamu mau ngamen? Atau udah terlanjur gua bawa. Ti udah terlalu lah. Udah terlalu lah. Lu Gil bawa apaan Gil ntar sahur? Udah lo, gue bawa mic tadi minjem ke RT sama salon. Udah siap, udah. Tapi ini sama kecrekan tuh. Bentar, dah gue minjem ke RW. Iya, kecrekan mah. Iya, sip dah. Udah, belum. Kalau kecrekan. Iya, katanya udah, ini belum. Ini tadi baru mic doang ke RT, ntar kecrekan ke RW. Soalnya ini giliran kita. Iya udah sip. Bagi duit lu. Iya, usah. Iya udah, tenang udah. Tak, lu mau apa? Gimana ya? Ti, terus kesurupan. Mau apa tak lu ntar sahur? Beduk. Bawa beduk. Gantiin sekolah nih mah bawa gitar. Iya lu bawa gitar nih ya. Lu udah bawa beduk sama gerobak. Lu tarik. Iya, ntar gua minjem kalian hujan. Ntar gua yang halo-haloan. Iya. Udah ntar, tenang, kita mah ntar dapet dah. Jadi kudanya sama jadi kuda. Jadi kudanya. Lu bertiga. Wih, itu kenapa? Dia belum, gua lagi buru-buru. Hi, nggak jasuk, ayo. Kenapa itu orang? Nggak jasuk, orang. Sombong nyasar ke orang jauh, ayo. Aduh, ya. Kita nyamuk ke bumi begitu. Kayak itu orangnya. Ditanyanya kayak barongsai. Lu tahu nggak ondel-ondel yang ngelotos saya? Iya, baru itu. Kamu kagak tahu. Itu kayak barongsai. Ditanyanya nih, apa lu begitu? Ih, parah bener. Orang apa itu? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Emang abang dari mana bang? Dari masjid kita. Oh dari masjid, terawih. Iya. Oh iya, kita mau terawih sih. Banyak kan tuh. Ini dewek pakai songkok, kenapa nggak terawih? Lupa nyangkut aja. Nyangkutnya di pala. Apanya yang nyangkut? Ini peci nyangkut aja pala. Susah lepas. Parah, dewek mau parah. Iya, kita dia mau post lah. Lu duduk lu. Duduk boleh nggak? Bang, duduk bang. Iya. Duduk bang. Silakan bang. Tuh. Duh. Kenapa ini dewek tertawa ya? Dari tadi kita liatinnya. Itu tadi bang, si Jaya lewat. Teleponan itu marah-marah aja. Siapa? Ih, ditanyanya si Jaya. Si Jaya? Iya. Si Jaya mah tadi. Si Jaya mah tadi sama kita dia. Emang bang? Iya nangis saya. Di mana? Itu di samping. Di rupanya teleponan nangis. Iya, orang ketawain. Ditelepon katanya sama bininya. Emang gara-gara apa itu bang? Pengen mudik, terus jadi lockdown. Pengen mudik nangis? Iya. Tih, gak sanggup. Pengen mudik nangis. Iya, udah tua banget tuh masih bewe jalan. Kampung sini aja, enak. Iya, ntar juga ya. Kan kalau di mari gembel maupun ada kita iya. Kalau gembelnya di kita mau bangun sahur ntar. Iya, kalau gembelnya di jalan pun ntar siapa yang nolongin? Tahu tuh dia, teleponan nangis, gara-gara mudik. Takut gila, emang gila. Iya, udah nggak boleh ngomong begitu. Udah. Iya. Eh, dewek nggak mudik? Nggak mudik, lockdown. Iya, lu lockdown nggak? Emang lu punya kampung? Hah? Emang lu punya kampung? Punya. Kamu lagi lumpang. Ada di mari-mari juga. Oh iya, iya mati nggak punya kampung. Nah, kita balik dulu lah ya. Ayo bang. Iya. Buru amat rumahnya. Besok gawe. Tunggu ngopi dulu bang. Ngopi dulu. Mana kopinya nggak ada. Beli apa punya duitnya nggak? Kagak. Gajian baru hari Senin. Sama kalau nyama beli ya bang. Kopi. Iya, kan kalau punya duit kan kita bagi-bagiin rokok satu-satu. Iya. Gocengan nggak ada bang, gocengan. Cing malam ya sama ini. Iya maaf bang. Iya. Kita kosong nggak salah ini. Ini kita pulang dulu ya. Pulang. Iya. Iya bang. Hati bang. Ini sendal kita mana ini? Ci, nyemplung kali. Ci, udah jangan pakai sendal lah. Iya nyekir. Iya, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paksa gua juga ini mah nyari aqua bakal mudik pulang-pulang gua nggak punya duit sama sekali. Tuh. Wah. Yo, parah. Ini dulu nih. Hah? Aduh, bukan Jaya nih. Lah iya, ono dia aja. Ayo udah coba kita parani. Ayo dah. Iya. Tuh, yang duit nih buat mudik. Jay. Jay, lu ngapain? Iya lu Jay, ngapain lu begitu ya? Ini gua nyari aqua, Jal. Bakal mudik sama bini gua. Tahu sendiri kan, ini gua kerja di lockdown. Makanya gua nyari aqua biar dapat duit. Atau mau gimana lagi gua? Ini juga gua nyari aqua bakal mudik. Ini kan gua minta ke presiden. PA lu mah. Udah usah gua nyari lagi. Gua mau jual apa ini? Mana ini yang buka? Gimana kalau? Si Jaya ngapain aja no? Coba nih, Ci, tengok dikit. Dah, si Inu lagi nu. Udah dia mau ngeledekin gua nu kayaknya. Kabur kakak ini gua. Lah ya. Ya. Kenapa nak? Ini gua bakal jual. Dulu di dalam berapa kawan? Gak ada apa-apa sih. Ya mau lihat dulu ya. Nah, malu dah gua. Ci, aku pen si Jaya nyari kerongkongan ini. Ci. Itu lu jual aqua mau kemana emang? Ini gua ngejual nu aqua. Kata gua lu mau ngeledekin gua kali. Ci, kita mah orangnya pun kagak main ledekan. Emang dewek mau kemana? Ayo kita anterin yuk. Ini gua mau ngejual nu aqua di bumi. Barangkali mah dapet duit cobaan-cobaan mah bakal bisa ngerokok gua. Oh yaudah yuk kita anterin yuk. Emang lu mau nganterin gua? Ya udah kita lu anterin. Lu enggak malu emang? Enggak, kita mah. Ayo udah. Kita mah teman. Iya udah, makasih nu ya. Ya, ayo kita anterin. Lu buka kagak ya Bang Mumin nu ya? Buka ya dia mah, Ji, subuh juga buka dia mah. Woi, ada pemulung mudiknya jadi, woi. Astagfirullahaladzim, ada apa no, anak muda recet-recet terus kan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ada apa ini rame-rame anak muda? Coba, lu pemulung. Astagfirullahaladzim, gak boleh kayak begitu. Bersama muslim itu kita bersaudara. Sesungguhnya kita itu umat muslim, jangan saling ejek dan mengejek. Jadi jangan saling meledek-meledek. Meledek-meledek, oke? Iya, Pak. Ya. Alhamdulillah nu gua ngejual aqua bisa dapat duit buat bisa ngerokok-ngerokok mau beli sempak menyalama ya, gua. Makanya kita harus saling bersyukur. Ya benar kata lu juga nu. Ya, no, emang kayak dia mau ayo no.